Lo pasti familiar sama jendolan kecil yang kayak samsak di belakang tenggorokan. Apa itu dekorasi biar tenggorokan gak kelihatan kosong? Jelas bukan dong. Ternyata dia adalah pelaku utama yang bikin kita suka ngorok. Tapi sebenarnya ini jendolan ngapain sih nongkrong di situ? Dan kenapa dia jadi pelaku utama yang bikin kita ngorok? Ayo kita bahas. Ternyata jendolan itu namanya uvula. Dan dia punya banyak fungsi. Dia bisa nutupin akses ke hidung pas lo nelen, bantu bikin karakter suara, atur aliran napas, dan jaga tenggorokan supaya tetap lembab. Tapi dia juga punya mode red flag, apalagi kalau bukan bikin ngorok. Jadi ternyata pas lo tidur, ketika otot semua pada rileks, si uvula turun, lalu nutupin udara yang lewat dan menghasilkan getaran. Lebih parah lagi, kalau uvulanya panjang atau lembek, getarannya bisa ngebas ke sonorek. Makanya ada orang yang ngoroknya ganggu banget. Jadi kalau ada yang tanya, apa jendolan itu? Namanya uvula. Gunanya banyak. Kenapa lo ngorok? Karena uvula sek-sek remix pas tidur. Follow Onets dan tag temen lo yang ngoroknya paling kenceng.